Июны цӕгӕй дӕр у ӕвзӕнгты мӕй, райдайы сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонӕй ӕмӕ фӕвӕййы фӕсивӕды бонӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн Ногдзауты парчы уагъд ӕрцыд егъау мадзӕлттӕ. Боны уал рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уыд хъӕлдзӕг старттӕ, изӕры та кафӕн фӕзуаты фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ирон адӕмон кафтытӕ сыххӕст кӕнгӕйӕ. Мадзалы райдианӕй фӕстӕмӕ бӕрӕг уыд, кафтытӕ фӕсивӕды боны цытӕн мадзалы сӕйраг хай кӕй суыдзысты, уый. Кафтмӕ сидӕджы хъӕлӕс алкӕйдӕр хуыдта кафынмӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕй ӕхцондзинад райсынмӕ. Хъазтамонджытӕн сӕ бон ссис хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг саразын ӕмӕ музыкӕ куыд ивтой, афтӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ дӕр хъӕлдзӕгдӕр кодтой. Парчы уазджытӕ цадӕггай райдыдтой кафтмӕ ивылын. Ногдзауты парчы ацы изӕр ӕрбынат кодта фӕсивӕды сфӕлдыстады ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады атмосферӕ. Музыкӕ ӕмӕ кафтытӕ фӕсивӕдӕн лӕвар кодтой ирд тӕлмӕнтӕ. Бӕрӕгбон фӕцис рӕсугъд салютӕй. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, мадзал кӕй бацӕттӕ кодта республикон политикон парти «Ныхас». Гобозтагонд Остаты Зауыр, информацион рауагъд абон.